Haleluya, haleluya, amen, amen, amen. Ndabaramukije mu izina rya Yesu, amen. Nizere ko muguwe neza naho bashushe, amen. Yesu araganje, amen. Yesu ni mwiza, agira neza, turamukunda, amen, aleluya. Imbere yuko dutangura twinjira mu ijambo, mu nkundire nifurize abamama bose, abadamu bose, aleluya, amen, umunsi mukuru mwiza, amen. Bawita ngo ni umunsi mpuzamakungu w'agateka k'abakenyezi, amen. Umunsi mukuru mwiza abakenyezi, bamama beza, umunsi mukuru mwiza, bakobwa b'Isiyoni, umunsi mukuru mwiza, amen, aleluya. Muraba agaciro, amen, muraba agaciro, ntimwisuzugure, aleluya. Nibaza ko arico gituma uwo munsi mukuru wawushizeho, ngo abagore baze baribuka agaciro bafise mu miryango, mu gihugu, amen, aleluya. Nshatse gushimira Imana uno munsi, ku munsi nk'uyu. Nshimiye Imana ku muvyeyi yaduhaye, aleluya. Yaduhaye umuvyeyi mwiza, adukunda, atwitaho, atugorerwako. Reka ndabivuga uko, hari igihe tumugora, arara amajoro ku bwacu, yiyumvira uko bigenda, uko umuntu wese yomererwa neza, amen. Yavyisanzemwo, ntiyabisavye, amen, ariko Imana yaramushoboje, aleluya. Ni umuvyeyi w'agaciro, amen. Aha twese turi munsi y'uburongozi bwiwe, dukorera mu mavuta yiwe, haleluya, haleluya. Reka rero twinjire mu ijambo. Ko turamutse duhimbaza umunsi mukuru w'abakenyezi, reka turabire hamwe abakenyezi bo muri Bibiliya, ico bamaze, amen, ico tubibukirako, aleluya. Abagabo murihangana, kandi namwe muraronka tu. Si ukuvuga ko ari inyigisho z'abafasoni gusa, oya, namwe muraronka, aleluya. Duhere mu Itanguriro, Itanguriro igice cya 3, umurongo wa 13 gushika ku murongo wa 16. Uhoraho Imana abaza uwo mugore ati: "Ico wakoze ico ni giki?" Uwo mugore aramwishura ati: "Inzoka yampenze, ndabirya." Uhoraho Imana abarira iyo nzoka ati: "Kuko z'ibyo, ubaye ikivume mu bitungano byose no mu bikoko byose byo mu ishamba. Uzohora ukwega inda hasi, uzorya umukungugu iminsi yose y'ukubaho kwawe. Nzoshira inyankane hagati yawe n'iy'uw'umugore, no hagati y'urubyaro rwawe n'urwiwe. Ruzogukomeretsa umutwe, nawe uzorukomeretsa igitsintsiri." Kandi abarira uwo mugore ati: "Nzogwiza rwose umubabaro wawe ufise inda, uzokwama ubyara abana ubabara, kandi umugabo wawe nzomuhoranira inyota, nawe azokuganza." Amen. Amen. Inyanduruko ya vyose mwayumvise aho vyatanguriye. Dusomere 21, 24, aho nyene ku gice ca 3, umurongo wa 21 gushika ku murongo wa 24. Uhoraho Imana aronkera Adamu n'umugore wiwe imyambaro y'insato, arabambika. Uhoraho Imana aravuga ati: "Ehe, uyo muntu ahindutse nk'imwe muri twebwe, Ko ku vyo kumenya iciza n'ikibi. None rero yohava atuma ukuboko, akamura no ku giti c'ubugingo, akarya, azokwamaho ibihe bidashira. Amen. Amen. Reka tube tugejeje ngaho. Aho turiko tuvuga nde? Eva, Eva. Amen. Nibaza ko ari we wa mbere yatubanzirije. Amen. Icigwa numva twomukura ko Eva yabaye umugore wa mbere, sivyo? Turavyemeranya? Muze muramfasha, hari amajambo ari mu Gifaransa yangoye kumenya mu Kirundi. Umu pionnier mu Kirundi ni gute? Wa mbere. Imboneza canke imbanza guseruka. Canke? Ah, imboneza. Imboneza. Imboneza kirumvikana. Eva yatubereye imboneza. Haleluya! Yatubereye imboneza nk'umumama, nk'umudamu, nk'umukenyezi. Amen. Ndababaze, muribaza yuko igihe Imana imwirukanye na Adamu bakava muri Edeni, yaherukiye kumubwira ngo uzokwibaruka ubabaye, sivyo? None yaramubwiye ingene bizogenda, ingene azosama? Yaramubwiye ingene azosama? Yaramubwiye ko inda imara amezi 9? Yaramubwiye ingene bise biza? Aleluya! Je nibaza ko atavyo yamenye. Ivyo yagiye avyigirako, kuko niwe vyatanguriye, ko nta handi yabibonera, nta karorero kari gahari, nta wamwigisha, nta nyina yari afise amwigisha. Aleluya! Mwibaze, ariko arabona inda isuguma, atazi ibiriko biraba, yumva ibintu bikinagira mu nda, atazi ibiriko biraba, atangura kumva irekwe, atazi ivyo ari vyo, yumva umugabo amushisha, atazi igituma. Ngerageza muvyibaze, nta n'umwe yari afise abaza. Haleluya! Mwibaze rero hageze ko yibaruka, ibise bimufashe, nta mu sage-femme ahari, nta mu infirmière, ntawe umubwira ati burya bigenda uku, hageze uku ucugira uku. Menya. Amen. Yabaye bwimenye. Amen. Kubera yimenye, twebwe twagize amahirwe turamenya ingene bigenda. Aleluya! Yatubereye imboneza. Amen. Yatubereye imboneza. Haleluya! Icyo ushatse kuvuga si ikindi, turi abana b'Imana, sivyo? Twese ngani baza ko turi abana b'Imana, turafise umuhamagaro. Umwe wese arafise umuhamagaro ku bugingo bwiwe. Aleluya, aleluya! Hari igihe bizoshika ugasanga ni wowe Imana igiye kukurunga ukabimboneza ahandi. Aleluya! Ukaja mu gihugu atawundi muntu yari bwaje nko Murundi akijijwe. Amen. Imana ikakurunga, ikaca gutanguza business atawundi muntu arakora mu gihugu. Aleluya! Ukitwa imboneza, umuntu wa mbere atanguye kugira ico kintu, nta modèle ufise imbere yawe urabirako. Amen. Aleluya! Eva yatubereye imboneza. Amen. Ariko si ico gusa tumwigirako. Amen. Mu kutubera imboneza, turahigira kandi ikindi kintu ku bugingo bwa Eva, ingingo dufata. Amen. Ingingo dufata mu buzima bwacu. Eva ingingo yafashe yo kumvira inzoka, murabona aho yatugejeje twese. Amen. Aleluya! Ingingo yafashe yo kumvira inzoka, murabaho vyadushikanye, muraba ingaruka vyagiye birakora kugeza n'uyu munsi. Amen. Aleluya! Bishobora kuba vyaragushikiye, ugafata ingingo mbi, ugasanga igize ingaruka mbi mbi cyane, kandi ugasanga iyo ngaruka mbi ntibaye kuri wewe gusa, ibaye no ku muryango wawe, ku ruvyaro rwawe. Amen. Mbe ntawe birashikira? Imana ishimwe, bibera aho hanze. Twebwe ni sawa, turuta umumarayika. Amen. Twebwe imbere yo gufata ingingo turahanuza Mpwemu Yera. Amen. Aleluya! Ariko nagira ndakubwire ngo nimba bimaze kugushikira, ugafata ingingo mbi, ugasanga vyagize ingaruka mbi, ukamengo ntibigikunda kusubira inyuma, kusubira kugarura ivyo watakaje, turafise Imana y'akandi karyo. Amen. Turafise Imana y'akandi karyo, turafise Imana y'imbabazi. Amen. Naho vyagenze gutyo, Imana ntiyabatereranye. Aleluya! Kandi no mu kubirukana muri Edeni ntigwari urwanko, yabirukanye kubera ibakunda. Amen. Yavuga ati bakaguma ngaha bakajya kuri kiya camwa kindi c'ubugingo, hoho biraba nabi. Kubirukana yabikoranye urukundo ku neza yabo. Amen. Kandi ntiyabirukanye bari gusa. Aleluya. Ntiyabirukanye bari gusa, yarabambitse. Amen. Yarabambitse, vyerekana umutima w'urukundo umuvyeyi adufitiye. Nubwo twomucumurako, nubwo twokora ibidakorwa, aguma ari umuvyeyi w'imbabazi kandi araduha akandi karyo. Amen. Aleluya. Eva yararonse akandi karyo. Amen. Amaze kugenda aribaruka Kayini na Abeli, atangura ubundi buzima bushasha. Amen. Aleluya. Mwene data, wewe bihora bigora mu ngingo ufata, wowe vyagoye, ndaguteye intege yuko dufise Imana y'akandi karyo. Ntibigarukira ngaho, ntibihereye ngaho. Kumbura wafashe ingingo itariyo, ariko nyuma y'ivyo ubuzima burabandanya. Amen. Nyuma y'ivyo ubuzima burabandanya. Komeza, shishikara, shikama, garuka ku Mana iguteze yompe. Aleluya. Amen, amen. Ico ni ikintu twariko turabonera kuri Eva. Reka twige umuntu yitwa Rebeka. Rebeka mwese muramuzi muri Bibiliya, twese turamuzi muri Bibiliya. Rebeka, umugore wa Isaka. Aleluya. Aho ngomba mvugane cyane n'abakobwa, inkumi. Abakobwa turahari? Inkumi? Amen. Aleluya. Aho mengo ntabahari, nta bakobwa bari mu ishengero. Amen. Aleluya. Aha ngomba nganire namwe gatoya. Aleluya. Sinzi ko twokwirirwa turahasoma. Ni mu Itanguriro 24:17 gushika kuri 27. Ni harehare, reka tugire résumé. Turibuka ingene Rebeka yatowe ngo abe umukazana wa Aburahamu. Mbega iyo nkuru twoba tuyibuka canke bayidusomera? Turayibuka. Umukozi wa Aburahamu yaratumwe kuja kurondera umukazana Aburahamu. Amen. Aleluya. Yaciye agira isengesho, avuga ati: "Ndagusavye Mana, kugira ngo mbone ko wangiriye ubuntu, umukobwa aza kuza akampa amazi, ndamusavye amazi akayama akayaha n'ingamiya, azoba ari we untumyeko ngo abere umukazana databuja." Nuko vyagenze canke ndihenze? Nuko. Amen. Aleluya. Ashitse aho hantu, ngo hari ku kagoroba, ya masaha yo kuvoma y'abakobwa. Amen. Hama abona Rebeka, aca aramusaba amazi yo kunywa. Amen. Rebeka arihuta, arihuta kuyamuha. Amaze kuyamuha, aca aramubwira ati: "N'ingamiya zawe ndaziha amazi gushika zishira inyota." Kandi ngo yabikora mu bubangutsi bwinshi. Aleluya. Wa mukozi Eleyazari aca amenya yuko Imana yamwishuye, kuko yagenda avuga ati: "Nkeneye umukobwa mwiza w'akaranga keza, w'ingeso nziza, akunda ibikorwa, uwo niwe yoba umukazana mwiza kuri Aburahamu." Amen. Aleluya. Abakobwa turi hano? Amen. Aleluya. Mbega amasaha yo ku mugoroba ageze, muba murihe? Muba murihe? Mwibarabara, muhira? Amen. Muba muri kumwe n'imisore? Oya. Aleluya. Ngo yari amasaha yo ku mugoroba. Amen. Amasaha yo ku mugoroba yari amasaha yo kuvoma ico gihe. Aleluya. Ntiyari amasaha yo kuyerera, ngo yari amasaha yo kuja kuvoma. Amen. Ni ukuvuga ikinebwe cari muhira kuri uwo mugoroba carihombeye. Amen. Ikinebwe cari muhira kuri uwo mugoroba carihombeye. Ikinebwe cari kuyerera carihombeye. Yari amasaha yo kuvoma, yarazwi ko ari amasaha yo kuvoma. Amen. Ngo yabonye Rebeka afise imico myiza, akaranga keza. Amen. Ngo yarihuse, yarihuse kumuha amazi no kuyaha ingamiya. Amen. Mbega iyo babatuma muhira mugenda gute? Mukwega amaguru? Aleluya. Iyo abavyeyi babatuma bigenda gute? Mugenda musongoye umunwa, mubikora mu bubangutsi. Amen, aleluya. Mu bakobwa b'akaranga, amen, abakobwa b'ingeso nziza, amen. Ntimuzi aho bizanana, abaranzi ntimuzi aho bazanana, amen. Ntimuzi aho abaranzi bazanana, aleluya. Ashobora kuba ari uwo ucako wivumbura, udashaka no kumuramutsa, ugasanga hari ijambo ryiza yarazanye, yasanga usongoye umunwa, wafunze shinyo, akavuga ati: "Uyo wapi?" Aleluya, aleluya. Asanze muhira bagutuma, ugenda ukwega amaguru, widoga kazi yako. Aleluya. Vyanyibukije tukiri abana, je na mukuru wanje. Ubu vacances igeze, mama yacarungika umukozi ruguru, tugasigara turakora akazi, mukuru wacu mukuru n'uwakurikira na jewe ndi umuhererezi. Ico gihe kwara kwanka akazi, twarasiganira akazi n'uwo twakurikirana. Nari mfise nk'imyaka nka 10, 12. Ni ukuvuga naca mvuga ati: "Jewe noza isahani yanje gusa, iyo naririyeko n'ifusheti yanje, ibisigaye ntimumbaze." Jewe mpanagura aha nafunguriye ku meza, aha agutya, aha nico je nononye, hariya je ntimumbaze. Aleluya. Hageze kuvyuka mu gitondo, kora wabuzi ko uwa nyuma yavyutse niwe yaca asasa igitanda. Twaratanganwa kuvyuka. Urabona muri vacances ubundi muraryamira, nta gusubira kuzinduka, ariko ico gihe ubonye uwa mbere atanguye kwihindukiza, waca uvunduruka wiruka ngo nuvyuke uwa nyuma, batakubwira ati: "Sasa." Amen. Mbega namwe niko mumeze? Oya, vyari ico gihe. Twebwe mbege murakijijwe, murasasa neza, muroza ivyombo, murateka, muragaburira abantu neza. Imana ibahezagira. Nariko mvuga abo hanze, ntiyari mwebwe. Mwebwe ndabizi ko ari sawa. Amen, aleluya. Ngo yabikoranye ubwira, yari umukobwa w'akaranga. Amen, aleluya. Kandi wa musavyi, wa mukozi, ngo yaciye amwambika impeta y'inzahabu, amen, aramuha n'ibindi bintu, aleluya. Wa mukobwa yaciye ashika iwabo, aravyerekana, arereka musaza we, sivyo? Siko batubwira? Labani aramwereka ati: "Ivyo urya muntu yampaye, twaganira uku nuku nuku." Mbega ubasororeye agafanta ka 10 000, muca munyegeza kure canke murereka muhira ati: "Ehe, bansororeye"? Amen. Muca munyegeza vuba vuba, mama ntamenye ko waronse agafaranga, ntakubwire ngo: "Zana tuyaguremo itomati." Aleluya, amen. Mbega mushika munyegeza ibyo mwahawe canke muravyerekana? N'ingeso nziza iri mu kuvyerekana. Utanguye kuza unyegeza utuntu, ntibabone ko naronse agafaranga, ntibaronse ko naronse ifanta, urumva ushitse mu rugo ni ikibazo. Aleluya. Vyamuviriyemwo vyiza Rebeka kuba umukobwa w'akaranga, kuba umukobwa w'ingeso nziza, vyamubereye vyiza. Haleluya. Vyamuviriyemwo kuba muka Isaka. Aleluya. Muka Isaka n'uno munsi turacamuvuga. Amen. Imana ya Aburahamu, Isaka na Yakobo. Haleluya, haleluya. Gutoranwa kwiwe vyamuviriyemo kuba umuvyeyi wa Yakobo. Aleluya, se w'amahanga. Haleluya, haleluya. Uwari kumubwira ko yagiye ko ariko arirukanga aha ibintu uraho umukozi ko bizomuviramwo ibiraho, ngira ngo ntiyari no kuvyemera. Aleluya. Ariko kubw'akaranga keza yari afise, kubw'ingeso nziza yari afise n'ubwiza Imana yaramwambitse, amen. Ngo yari mwiza, barabivuga muri bibiri, yari umukobwa mwiza, yari umumama mwiza, nta make-up yashirako. Haleluya, haleluya, haleluya. Nta make-up yashirako, amen. Yari mwiza. Haleluya. Dukeneye kubona ubwiza bw'abakobwa bacu, tububonera mu gitondo bakivyuka, amen, batarashirako make-up. Haleluya, amen, amen. Vyamuviriyemwo vyiza, amen. Ndaguhanura mukobwa, uba umukobwa w'ingeso nziza. Ngo wa mukozi yaciye amubaza ngo: "Uruwo kwande?" Amen. Uruwo kwande? So ninde? Amen. Reka abakubona bakubaza ati: "Uruwo kwande?" Eh? Kuri umwana mwiza, uruwo kwande? So ninde? Ndakeneye kumenya so yakureze neza. Amen. Ndakeneye kumenya nyoko yakureze neza. Amen. Reka abantu baze barabaza ati: "So ninde?" Mu vyiza, apana so ninde ati kiya kiboregwa n'icahe. Oya, so ninde uwo mukobwa w'ingeso nziza gutyo? Amen, aleluya. Abakobwa turacari kumwe, ntaho mwaroye. Amen. Imana ibahezagire, haleluya. Kandi muri ako karanga kiwe, ngo wa mukozi bukeye yamaze gushikiriza ijambo ryamuzanye, abavyeyi bavyemeye, aca aravuga ati: "Nimundekere tugende, muturungike tugende, nirukange ntange inkuru nziza." Abavyeyi bati: "Rindira, urabona umwana tubanze iminsi 10 tugumane nawe." Atoya: "Oya, nimuntevye, ndungika vyihuta." Bati: "Reka tumuhamagare tumubaze." Amen. Reka tumuhamagare tumubaze. Baramubaza ati: "Bimeze gute? Tugumane canke ugende?" Ati: "Vyombera vyiza ngiye." Amen. Ati: "Reka ngende." Amen. Muze mumenya iyo Imana ibahaye akaryo, ntimugahushe. Aleluya. Imana itanze akaryo, ntimugahushe. Aleluya. Ntimuri abanyamwuka none? Amen. Ntimuri abanyamwuka? Akaryo kabonetse, ntute umwanya ngo reka mbanze nje kuvyiyumvira, ngo urumva nturi wenyene, nturi wenyene, uzosanga yasimbiye ahandi. Imana yuguruye umuryango, urabimenya neza ko umuryango ari ku bwawe. Ntuhushe akaryo rero. Amen. Mugabo sindabatumye kuja kwigemura kuwuje wese, ntimumbeshere. Mugabo menya, wige kumenya ibihe, umenye ingene Imana ikora, ingene Imana ikuvugisha, umenye ko Imana yakugurira umuryango, ntuhushe akaryo. Aleluya, amen. Amaze gushikayo rero, vyagenze gute? Bakiri kure barabona Isaka. Rebeka carabaza ati: "Urya muntu ariko araza ninde?" Aca mubwira ati: "Ni Isaka." Yakoze iki? Yaciye yitwikira. Amen. Yaciye yitwikira. Aleluya. Ntiyagiye yambaye imini, amatako yose ari hejuru, oya. Ntiyagiye umukondo uri hejuru, ntiyagiye yambaye mugongo out. Amen, aleluya. Amubonye, ngo yaciye yitwikira. Haleluya, haleluya. Yaciye yitwikira. Haleluya. Ibintu mugenda mwanikira hanze nta gaciro bisubira kugira. Amen. Nta gaciro bisubira kugira. Ugenda uvyanikira hanze, uwo ari we wese arengana araba, uwo ari we wese arengana araba, ntibisubira kumera neza. Amen, aleluya. Yari gushobora kuvuga ati: "Ah, ko ari uyo," agaca yiruka kumusanganira ati: "Ingo, ingo," ngwa mu nda. Ariko yaciye ngo yitwikira. Amen. N'urupfasoni rwinshi yaciye yitwikira. Haleluya, haleluya. Yarindiriye mpaka Isaka amutwaye mu ihema. Turi kumwe? Yarindiriye mpaka Isaka amutwaye mu ihema, ngo niho babonaniye, ngo maze barakundana. Aleluya. Ntibabonaniye mu kabare, ntibabonaniye muri boîte. Amen. Ntibabonaniye ku ntebe z'ishure. Mvuze kubonana kirumvikana, ni Kirundi, abakuze baracumva kubonana. Amen. Kubonana. Amen. Babonaniye mu ihema. Amen. Ubukwe buba burabaye mu ihema. Amen. Mu ihema, ako kantu mukagumye. Mu ihema, mu ihema niho umutwikiro bawumukuye. Aleluya. Bawumukuriye mu ihema, niho babonaniye, ngo maze aramukunda. Amen. Ngo aramukunda gushikaho amwibagiza umubabaro yari afise wa nyina. Haleluya. Kuko yari aherutse kubura nyina Sara, akibabaye. Amen. Mugabo mu ihema aho babonaniye, aho bakundaniye, ngo yamukuye umubabaro wose. Amwibagiza umubabaro wa nyina. Amen, aleluya. Mwitegure kuba abafasha bibagiza imibabaro abashingantahe. Amen, aleluya. Nimube ba bandi batera stress abagabo. Amen. Nimuzobe babandi batera tension umugabo. Amen. Hari mpora mbona kuri WhatsApp ngo ni paracétamol yanje. Murabibona ngo uyu ni paracétamol wanje. Bavuga umuntu ngo ni umuntu abaryohera, abatwenza, bagaca bavuga ngo ni paracétamol wanje. Reka muzobe za paracétamol z'abagabo banyu. Amen, aleluya. Aha ndiko mbwira n'abubatse. Amen. Ndiko mbwira n'abubatse, ntimube ba bandi bo gutera stress abagabo. Amen, aleluya, amen. Kibwirwa nicumva. Aleluya, Imana ishimwe. Uwundi mugore tugira turabe hamwe yitwa Abigayeli. Abigayeli niko Abigayeli mukande Nabali, muka Nabali. Aha ngira nganire cyane n'abadamu bubatse, abamama bubatse turahari. Amen, aleluya. Abigayeli yari umugore ngo w'ubwenge, niko bavuga. Nituruga turasoma, pastor, turaza turagirako ngo yari umugore w'ubwenge w'akaranga. Amen. Ngo umugore w'ubwenge akagira umugabo w'umusazi, umugabo w'umusazi, igifu. Amen. Umengo niko bavuga muri Bibiri, siko bavuga? Mbwira simpindukiza ijambo. Wi ikigorye, ikigorye bisiguriye? Umugabo w'ikigoryi. Donc ni ikigaba. Ni ikigaba. Ibintu byose ari maladroit. Ikijuju. Ikigaba, ikijuju, ntazi guha agaciro abantu, ibintu. Amen. Insensé. Amen. Umugabo w'ikijuju, w'ikigaba. Amen. Acagira Imana agira umugore w'ubwenge. Haleluya, haleluya. Abagore b'ubwenge, haleluya, murahari? Haleluya. Abakobwa b'ubwenge, haleluya, amen, haleluya, amen. Mu rugo birashika ugasanga umugabo ameze uku, umugore ameze uku, sivyo? Nimwaba muhuriza kuri vyose kandi ntimuri parfait, niko novuga. Nta mugabo ari parfait, nta mugabo ameze neza 100%. Amen, aleluya. Ubuzi ati aho umugabo wanje ni sawa, asha kuri iki kintu ndakimwemerako. Ukamenya ati kuri iki mugabo ni gahoro. Ukamenya ati kuri iki naco aha wapi, aho naco ndomuzigako. Nawe uca umenya ingene uvyifatamo nk'umugore. Hajya atakuntu nawe uca uhaza, ugaca uhahagarara. Amen. Kubw'ineza y'umuryango wawe, kubw'ineza y'urugo rwawe, uramenya ingene uhagararira urugo rwawe. Aleluya, amen. Reka ndabaye nk'akarorero. Nkanje umushinga ntahe wanje, ibintu by'amashuri y'abana ntumugore, kuja mu manama kw'ishure, kubona n'abigisha, oya, vraiment ivyo si ivyiwe. Kubimutumako ntibashaka intambara, si ivyiwe, si ivyiwe. Aho nanca ndahaba. Amen. Nuko nshaka kubaha akarorero. Aho ubona ko umugabo bimugora, nawe habe. Amen, aleluya. Ico uzi kimugora wowe, hakomerere, hakomerere kubw'urugo rwawe. Amen. Nk'ibintu bijanye n'amafaranga, kuri we n'amahoro. Ayiwanje noyamuha mpumirije, mba nzi ko n'amahoro menshi, aratugaburira, turamererwa neza. Nanje uwo mpa amafaranga ngo ndayajere nk'uko ayajera, ndibaza ko vyongora, naba asanga ndayamariye mu bitumbura. Aleluya, amen. Ariko ni vyiza ko mumenyana n'umushinga ntahe wawe, ukamenya uti aha kuri iki ntawe umukorerako, nawe akamenya ati madamu wanje aha kuri iki kabisa. Ego, uko niko mwuzuzanya, bigatuma urugo rutera imbere, rumera neza. Amen. Iyo umugore Abigayili atagira ubwo bwenge, amen, bari kuba barahonye. Dawidi yaraje aje kubica kubera yarungitse intumwa ati tugaburire, turashonje. Ubundi ati abo ngaburira ni bande? Nta nabonzi, abahita bose nje ndabagaburira. Urumva ingene yari kijuju. Amen. Ariko umugore ngo baciye baja kubwira umugore, kubera bazi yuko umugabo atigera yumva, nta mpanuro yakira. Baca baja kubwira umugore ati: "Burya ibintu bimeze uko." Aca arakwakwanya, arakwakwanya, arategura imikate, imivinyu, vyose, ati: "Bashire, bashire." Aca arabaja inyuma, ashika yikubita hasi, asaba imbabazi kwa Dawidi, ati: "Nukuri ubabare urya mugabo waje." Ati: "Izina niryo muntu nyene, uravyumva, izina niryo muntu, ni Nabali nyene, uravyumva." Amen. Kubera ubwo bwenge aba arakijije umuryango. Dawidi aca arareka kuja kubarandura. Amen, aleluya. Mbere yaciye yironkera n'impembo y'ijuru. Nabali yaciye yipfira, hanyuma Abigayili aca ararutahamo rwa Dawidi. Amen, aleluya. Tube abagore baciye ubwenge mu rugo. Amen. Abakobwa b'Isiyoni, amen. Tube abagore bakaranga, abagore baciye ubwenge, bamenye ingene batunganya ivyo mu rugo. Amen. Kubw'ineza y'abana n'urugo rwacu. Haleluya, haleluya. Turahereza ku muntu yitwa Ana wo muri Bibiliya, Ana umuvugishwa. Amen. Muri Luka 2:36, reka ntitwirirwe turahasoma. Ana ngo yabanye n'umugabo wiwe igihe gito, umugabo aca arapfa. Kuva umugabo apfuye, ngo yaciye aba mu rusengero, niko bavuga, yaciye aba mu rushengero. Amen. Arahaba iminsi yiwe yose. Aho batubwira ayo makuru yiwe, ngo yari afite imyaka 80 n'ingahe? 84. Abasomyi ba Bibiliya, amen, aleluya. Yari afite imyaka 84. Amen. Ni ukuvuga ashobora kuba yamaze mu rusengero imyaka irenga 20, 30. Aleluya. Icyo gihe ngo yari afise imyaka 84, akiri mu rusengero, agisenga, akivugishwa, akirindiriye kuza kwa Kristo. Amen, aleluya. Aha ndagomba mvugane n'abamama bakuze, abanyokuru turahari? Abanyokuru turihe? Abamama bakuze, abakukurutse, amen, aleluya. Inkuru nziza ndabazaniye ni uko mu Mana nta gukukuruka kubaho. Amen. Mu Mana ntidukukuruka. Aleluya. Dukukurutse mu kazi ko mu isi, mu Mana haba hageze ko dutangura sawa sawa. Aleluya. Haba hageze ko dutangura sawa sawa. Haleluya. Nta gukukuruka mu Mana. Amen. Uti nta gukukuruka mu Mana. Bwira mugenzi wawe: nta gukukuruka mu Mana. Amen, aleluya. Ana ngo yaguma ari mu rusengero iminsi yiwe yose, ntiyasinzira mu rusengero, yarasenga. Aleluya. Yarasengera kuza kwa Kristo. Amen, aleluya. Yarasenga. Amen. Mwebwe n'imyaka yanyu muri ubutunzi budasanzwe. Amen. Mubitse ubutunzi muri mwebwe. Imyaka mumaze ku isi mwabonye byinshi cyane, sivyo? Mwaratwitangiye imbere, mwaratuboneye izuba, mwaciye muri byinshi, muzi byinshi twebwe tukiri bato tutazi, sivyo? Amen, aleluya. Muramaze kumenya abantu ingene bameze, muramaze kumenya abantu ingene bameze, murazi amayeri y'abantu, murazi uruhendo rw'abantu. Amen. Murazi icyo ari cyo kubura umuntu. Amen. Murazi icyo ari cyo kugira umwana agoye. Amen, aleluya. Murazi icyo ari cyo kudashobora gushika ku migambi wari wihaye kubw'impamvu iyi n'iyi. Mutunze ubu, mutunze, mubitse ubutunzi bwinshi muri mwebwe. Aleluya. Muri Tito baravuga ngo abakuze ngo bahanure abakiri bato, sivyo? Abakiri bato mwegera ababaruta babahanure, barabasumbya expérience, bazi vyinshi, babitse vyinshi. Amen. Hari inkuru nciye nibuka. Hari abantu ngo bari bagiye muri délivrance y'umuntu, ari imisore, bafise inguvu, hama bari kumwe n'umutamakazi yigira buke buke, yagenda buke buke, bo baragiye hakiri kare, barashika kare, baratangura barasengera uwo muntu, barirukana idayimoni, barirukana, barasubira wapi, baragerageza wapi, baragerageza wapi. Wa mukecuru ashitse aho mama kuza, ashitse n'agakoni kiwe, aca arabwira ati: "Mbisa, mbisa." Baramubisa, aca araza aravuga ati: "Wewe umviriza rero." Ya dayimoni itamuvuga: "Ah," vya bindi nyine murabibona. Aca avuga ati: "Ziba, si wowe mbwiye." Aca ahamagara izina ry'uwo musore: "Vuga uku n'uku n'uku." Aca aramwatuza. Murumva ingene yashitse? Ntiyabanje kunigana. Idayimoni ishatse kuza kwigira ivyo yigiramo, ati: "Ziba, si wowe ndiko ndavugisha, ndiko mvugisha uyu." Aramubwira amajambo yatura, wa musore arayatura, baza babona biraheza. Aca arahaguruka. Baramuravye, bararaba ingene ameze gutya n'agakoni, ingene ntiyaniganye, ntiyaturagaye, yavuze ziba ziramwumviye. Amen. Expérience. Amen. Bamama, ntimwisuzugure. Bapapa, ntimwisuzugure. Abasokuru bari ngaha, ntimwisuzugure. Mutunze mufise ubutunzi bukomeye. Amen, aleluya. Nimusengere abana banyu. Amen. Nimusengere abana banyu, musengere abuzukuru banyu, musengere uru runganwe. Uru runganwe ruragoye, ruri mu bihe bigoye bitandukanye n'ivyanyu, ibihe mwarimwo. Amen. Basengere, Imana irumva ugusenga kwanyu. Amen. Bazitirize, Imana irumva ugusenga kwanyu. Aleluya, amen. Aho hambere abana baraduga ruguru kuja kuraba basekuru na banakuru, bakicara, baca bicara ku ziko, bakaba barumviriza amakuru, bagira ati: "Kera vyagenda uku, kera vyagenda uku." Ariko uyu munsi bagiye, bagenda batwaye amatelefone, bagatangura nakura mubaza ati: "Mwana, ni gute?" Yibereye ku telefone. Ntimuzi ubutunzi muba muriko murahomba, ntimuzi ubumenyi muba muriko murahomba mu kudashaka kumviriza ivyo bababwira, mu kutitwararika kumenya ivyo batunze muri bo. Amen, aleluya. Banyokuru, turasengera abana bacu, turasengera abuzukuru bacu, abuzukuruza bacu. Ndazi ko ari mwafise abuzukuruza ngaha. Amen, aleluya. Ndabateye intege mu Mana, ntidukukuruka. Aleluya. Tuba dutanguye nyabuna. Amen, aleluya, amen. Nsa n'urangiza. Abakobwa, ico nibagiye kubabwira, hari ibintu numvise, ciye utwenga, hari ibintu numvise ngo bagira ngo ma séances ya délivrance, ngo twirukane ngo idayimoni y'ubu célibataire. Mwe ntimuhora mubijamo ngo hari dayimoni y'ubu célibataire, ngo itume abakobwa bacu ngo batarongogwa? Oya, nta dayimoni ihari, nuko atakaranga keza ufise, nuko atangeso nziza ufise. Amen. Ako sinayakwenda ntakavuze. Amen. Itwararike kuba umuntu mwiza, urabe ko utaronka umuntu wawe. Amen. Ndayivuze ko yaranze ko abakobwa biri mu bintu bibaraza ishinga, sivyo? Kubaka urwabo twarabiciyemo twese, turazi akariro tuba dufise. Mugabo hari aha igihe kimwe kimwe si dayimoni wirukana, ni wowe ukwiye kwitunganya, ni wowe ukwiye guhindukiza ivyiyumviro, ni wowe ukwiye kwisubirako, ukaraba ati: "Mbega vy'ukuri jeho meze gute? Jewe wonshira mu nzu, burya yovuga ati ndaronsa umugore, canke yovuga ati ndaronsa agasema?" Amen, aleluya, amen. Ntitugume tubeshera idayimoni, na dayimoni aratsinda akavuga ati: "Jewe mara murambeshera kweri." Aleluya, amen, aleluya, haleluya. Ndarangije. Haleluya, ndarangije. Haleluya. Nizere ko ntabarambiye. Haleluya. Umunsi mukuru mwiza w'abamama mwese. Haleluya. Mwikomera amashyi. Amen, amen, amen. Mwarahezagiwe, ndabakunda. Imana ibampera umugisha.